bóliyoré, noó aziya Durozokót íbaye Mondhúr maincóre aziya forók nogorér, noó aziya Busidongor maincóre forók nogorér. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Busidongor zedún niki decór bútore de decór baáire murubbi hozorot ól, nojuwan bái ókkol asó. Hás gorí añárar decór bútoror hálot hoddúr nazuk ói giyé dé, Bormar zalem sorkar ókkole net féla di baade koumoré Ruáingaré hoddúr zulúm gorédde onorá beggúne zano. Yar baade hás gorí Kutufalong kemp 10or mazé zibá niki uggúa héd mazi Abdur Rozok. Íba óiye dé Rasidongor elakar, aññí óiyi dé Busidongor, Sabbidongor Hárangalir, Azoli farar Guángor. Tóile héd mazi Abdur Rozok íbaye murubbi hozorot ól, aziya Rasidongor manúic bóliyoré, noó aziya Abdur Rozokót íbaye Mondhúr maincóre aziya forók nogorér, noó aziya Busidongor maincóre forók nogorér. Uttorar de doóinor manúic, fugar de fosímor manúic, héd mazi Abdur Rozokót íbaye buker de fit forók nogoríyoré, aziya 7 bosór foijjonto héd mazigiri gorédde kemp 10 kót yíanor mazé. Tóile héd mazigiri gorédde Abdur Rozokót íbaye nizor maa bóinain bóli hoiyóre Ruáingaré bukot loiyóre, aziya sóiyire sóiyi, gollotoré gollot bóli tháriyoré, maa bóinaindóre bukot loiyóre, koumoré zulúm nogoríyoré, aziya 7 bosór foijjonto héd mazigiri gorí farér, héd mazi Abdur Rozok Rasidongor elakar. Tóile héd mazigiri gorédde kemp 10or mazé, hás gorí onorá murubbi hozorot ól yían ekkán buzá foribó, ehónor dormiyanor mazé bafor kena fuaye uddár gorér, fuar kena bafe uddár gorér. Añár kétir mazé hati maicca goru baní kiyá diyós, añár baiyun kéti hái félaiye yían hoiyóre kena uddár gorédde báiyain añárar Ruáingar bútore beca beci asé. Kintu zeddúr niki lame eddúr nobíze. E hotálla bóli hoitó saidde Rasidongor elakar Abdur Rozok héd mazi kemp 10or. Tóile mor báiyain onorá Bangladecóttun Malaysiar mazé sóbi foóñsor. Ibá RSO bóli hoó, ibá fólana bóli hoó, ibá dosóna bóli hoó, koumoré zulúm gorát dibálla bóliyoré, hás goríyoré onorá ziín niki fítana baraibálla, fítana goríbálla bóliyoré, héd mazi Abdur Rozokor sóbit mazé RSOr komándar Mog bagiré manúic der bóli hoiyóre onorá lekáleki goijjó. Ziín lekáleki gorór báiyain, iín onorár furafuri gollot, furafuri gollot onoráttin. Onorá Ruáinga báiyaindóttu furafuri gollot. Kutufalong kemp 10ot héd mazi Abdur Rozokót íbaye, aziya Busidongor manúic, Mondhúr manúic, Rasidongor manúic honó forók nogorér, forók gorér no honó. Aziya forók goittó bóli 7 bosór foijjonto héd mazigiri gorí tái no faittó. Aziya tuáñrar fuain, tuáñrar zíain, nojuwan bóinain, nojuwan maa bóinain, burá buri, héd mazi Abdur Rozoke beggúnoré ek dhoilla gorí solai loi zadde, 7 bosór foijjonto héd mazigiri gorí tái farer. Tóile mor báiyain onorá duccuni goríyoré, Mog bagiré manúic der, Mog bagir komándar, Ruáingar fuaindóre loizai loizairé Mog bagiré der en hoiyóre, héd mazi Abdur Rozokor cínot mazé lekáleki goríyoré, ziíne dóro dóde, kemp 10ottú dóde. Tuáñrar bollok Kutufalongot mazé, hás gorí ziyán bollok 10 bóli hoó, 10ottú dóde. Iín ó báiyain onorá bicí gollotot asó. Héd mazi Abdur Rozokottún buker de fit forók ibá tákito bóli 7 bosór foijjonto aziya héd mazigiri gorí no faittó báiyain. Faittó no honó? Honó dine no faittó. Tóile aññí fura koumoré yían hoitó sair. Onoráttu yían buzá foribó, manúic ibá endilla hóraf, manúic ibá endilla fólana dosóna bóli hoiyóre cínot mazé lekí lekí, iín koum fúrai felibálla cesta yían gorédde. Héd mazi Abdur Rozokoré ziín niki Mog bagiré manúic der, RSOr komándar en hoiyóre cínot mazé lekí diyé de iín óilde furafuri gollot. Rasidongor elakar kemp 10ot mazé héd mazi zibá gorér, íba aziya 7 bosór foijjonto héd mazigiri gorédde bái. Aziya íbar baf ma loiyóre añár baf ma loi ek foór faní no hái. Íba honó añáttu 500 tiya no faibó, aññí honó íbattú 500 tiya no fair. Honó íba añárttu 500 tiya udár no lo, aññí honó héd mazi Abdur Rozokottú 500 tiya udár no loi. Ók hotá hoilé maar kulot boiyóre hoó foribó baforé. Bafor kulot boiyóre maar hotá hoó foribó. Héd mazi Abdur Rozokor fothú kemp 10ottún Bangladecóttun Malaysia foóñsaiye, Malaysiattún eçé guruf mazé sári diyé. Mog bagir dalal, Mog bagire manúic de, ARSOr komandar buli hoiyóre lekí diyé. Afsús, afsús. Iín furafuri gollot mor báiyain. Onorá koum basaibálla cesta goró. Koumoré bukot loibálla cesta goró. Koumoré muhábbot goródde, koumoré basadde, koumor hémaiti goródde maincóre onorá hoctho dibálla nosaiyó. Ek mazi Abdur Rozak hoó de íba Rasidongor elakar. Íbattu aijja Mondhúr báiyain buli hoó forók nái. Eénta aró niki tuáñra, íbar añára ARSOr komandar buli hoó lagai dilé, Mog bagir komandar buli hoó lagai dilé, íbar ek mazi gíri zaibogói. Bollok docot mazé ottisar zulúm solibó de, yían báfiyo. Onorá Allar waste yá ham yían nogoríballa bóliyore, onorá eddúr dilor mazé erada gorógoi. Mondhú Busidong forók goródde ói tákile, honódine Ruáingga kamiyab ói zai nofaribá. Honódine Arkanor zobine raza azi nofaibá. Mondhú Busidong forók goródde ói tákile, imanor mazé kuna kuinna anódde ói tákile, foranor bútore ruúr mazé kuna kuinna anódde ói tákile, honódine kamiyab ói zai nofaribá. Mondhú Busidong forók goródde ói tákile. Tóile ek mazi Abdur Rozak hoó de íba Rasidongor. Tóile íbaré aijja Mog bagir dalal buli hoói, ARSOr komandar buli hoói, onorá lekáleki goródde, óde óde tuáñrar bollokor manúic duk faibó de. Óde óde e bollokor, óde óde añárar Ruáingga maa bóin duk faibó de. Tóile e hotálla hoitó sair, fura koumoré, ek mazi Abdur Rozak hoó de íba Rasidongor elakar, honó Mog bagir dalal no, honó ARSOr komandar hoó de íba no. Kiyá sóiyore sóiyi hoó foribo bazi ókkol, Allar dórat tuári nofaribá. Ar koumolla ham gorór hone, áñçer hone, yían onorá buzí soóna. Cádaran uggúa kemp 10-or mazé, Kutubalang kemp 10-or mazé uggúa cádaran Rasidongor elakar uggúa fua siyarmen óiye de. E fua uáre ducconi goitté, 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 goitté ARSO buli hoiyóre fothó hodún lekí, agi muti sosal midhiyar mazé sári der. Aijja Mondhúr ó Busidongor ó beggún de Ruáingga Arkanor zobinor rifuzi, fote gaçe ói giyói de rifuzi. Ze honó uggúa fua elóm, cíkkita, sai baade, siyarmen ók, membor ók, koumor ekkán faida hásil gorók na. Koumor ekkán faida ó din dela ekkán lamai dók na. Hás gorí óre mor báiyain. Tóile eçé fura koume hoó de ki Ruáinggalla honó uggúa leçe no lamer, Ruáinggalla uggúa honó elómdar no lamer, keéngorí lamibó? Ze zentú fai entú maáre bóinore ek kuttúlot galali gorér. Ze zentú fai entú ek kuttúlot sóbi hodúnore fothú mazé lekí lekí óre agi muti leçe feçe gorí félaiye fán. Arkanor zobin ebbe WhatsApp-or gurufot azad ói giyé fán. ARSO buli hoói hoói lekí der. Tóile iín ki Ruáinggar faida, ki Ruáinggar russan? WhatsApp-or gurufot mazé Arkan azad gorí nofaré. Rasidongor elakar uggúa fua kemp 10-or mazé siyarmen óiye de, ARSO buli hoiyóre WhatsApp-or gurufot mazé fothó hodún sári der. Onorá Ruáinggar honó ekkán bála ekkán notiza neelok na, yián honikka no báfer. Tattú lekáfora asé, te maistor, tar lekáfora gom, tar lekáfora bála, te Ruáinggar honó ekkán notiza ekkán neelai douk, yián ena dua goríba. Há? Hás gorí mor báiyain. E añára tuáñra WhatsApp-or gurufot mazé indila goitté, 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 goitté Arkanor zobin doóintu uttore giyói, uttottún fuge giyói, fugottún fosímikká giyói. Dhoóñre ki hoór, sóñçe ki hoór, yián honódino yadgari nái. Yián honó amól nogorér. Kemp 10-or mazé uggúa Rasidongor elakar fua siyarmen óiye de, e siyarmen óiye de fua uáre ARSO buli hoiyóre fothó hodún ikká dikká leçe feçe gorí féler. Tó Ruáinggar notiza hon uggúa maincé neelai dibo, bazi ókkol, bái ókkol? Ruáinggar notiza neelailé, Ruáinggare zodi honó ekkán goittó sailé mottor, góre de ítar maa baf thiki nofaré, ítar maa baf hári nofaré. Yián no, bazi ókkol, bái ókkol. Yián no, fottí kiyór hók asé. Arkanor zobin hoóde yián fottí kiyór, ki maiyafuain, ki morotfuain, ki maistor, ki moloi, ki amam, ki elómdar, fottí kiyór Arkanor zobinor hók asé no né? Asé no né? Hás gorí mor báiyain, ki Bangladec buli no, ki Borma buli no. E Ruáingga dorbodor.